No es sencillo este trabajo, lo disfruto y no me rajo. Siempre con la frente en alto y si tropiezo me levanto. No es fácil hallarle el modo, ya que andamos ya ni modo, hay que arremangar parejo. Y el que se ponga picudo, que no se ponga trompudo, que en caliente yo la atiendo.